أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бу жума, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз гьалиги заманда жагьиллени арасында кёп яйылгъан наркомания, наркотик, анаша, шулар байлавлу болгъан, адамны эсиртеген, гьакъылын бузагъан аврув бар. Дагъы скрытый терроризм деп айтма ярай огъар, яшыртгъын террор. Шуну гьакъында сёйлежекбиз. Гьали сиз де билеген кюйде, шуну мен сёйлеп тура эдим башгъа темаланы гьакъындан, бизге тааллыкълы, гьар бир бусурман адамгъа уьйленмекни гьакъында, шундагъы арада юрюлеген ишлени гьакъында болса да, шуну арагъа гийирип сёйлемекни арив гёрдюм. Шунда Таргъуда болгъан ишлени де гёз алгъа тутуп. Аллагь рази болсун, шу Таргъуда болгъан ишлеге кёп поддержка этип сёйлеген юртлар болду, жамаатлар болду. Гьатта бизин жагьиллерибиз де чыгъып сёйледи дегенлей. Гертиден де герти, яманлыкъ булан ябуша туруп, эки адам оьлюп гетди. Яманлыкъ булан ябуша туруп. Алдын алабыз гьарам затны, гюнагь затны, жагьиллени бузагъан затны алдын алабыз деп, эки адам оьлюп гетди. Жанын къурбан этди деп айтмагъа ярай. Шу эсгерилеген жамаатлар кёбюсю гьалда да чыгъып, барысы да бир йимик, бир тавушдан, шуну, шу наркоманиягъа биз къаршыбыз. Шу яман зат, жамаатланы бузагъан зат деп айтып берип, шу затгъа акцент этип сёйледилер. Оьзлени шу иш булан янашып болмайгъанын англатып. Бугюн буса мен охугъан адам болуп, сизге баян этмеге сюе эдим Аллагь ягъындагъы гюнагь ягъын, шу наркотиклени, анашаны принимать этген заманда, къоллагъан заманда, тартгъан заманда болагъан. Шогъар акцент этмеге сюемен именно гюнагь ягъы, Аллагь ягъында нечик асиликдир, нечик гюнагь затдыр шу анаша булан машгъул болмакъ, гьарам болгъан ишлер булан, шу жагьиллер къоллайгъан затлар булан машгъул болмакъны гьакъында. كما هو معلوم، فقد جاءت شريعة الإسلام بأحكام وافية لحفظ الضروريات الخمس. Бизин шариатыбыз, Аллагьу Таала къургъан законубуз, Аллагь бизге гёрсетген, юрюмеге деп гёрсетген ёлубуз, къардашларым, шу беш де затгъа бек тергев этген, инсанда болма тарыкълы. Дин, биринчиси. Дин лап биринчи ерде токътагъандыр, къардашларым. Инсанны чархы, къаркъарасы. Бизин шариатыбыз бек аявлап сакълай инсанны къаркъарасын, гьатта ону кепин бузма да ярамай. Не то что булай санына уруп, зарал этип, сындырып, оьлтюрюп, булай ишлер этмеге ярай, гьатта кепин бузма да ярамай инсанны, бола-бола туруп бир гьакъ затны сёйлеп, герти ёлда сёйлеген иш болса тюгюл эсе. Сонг гьакъыл. Аллагьу Таала инсангъа лап сыйлы этип берген затланы ичине гире гьакъыл. Гьакъыл булан Аллагьу Таала инсанны сыйлагъан. Сонг инсанны наслусу, гележек наслусу. Инсанны айыргъан Аллагьу Таала наслу булан, потомство булан, яшлар булан, уланлар булан, къызлар булан, оьзюню артында ола атам шулай адам эди, атам гюнагьларындан гечсин деп айтып берип, оьзюнден сонг оьзюню наслусу къалар йимик. Бешинчиси де инсанны малы. Инсанны оьзюне бир зарал этме ярамайгъанда йимик, инсанны малына, бавуна, бакъчасына, кисасындагъы акъчасына, уьюне салынгъан малына гиши зарал этмеге ярамайдыр. Муна шу беш де затны бизин шариатыбыз бек къуршагъандыр, къардашларым. Шуну билмеге тарыкъбыз. Шуланы арасында, къардашларым, Аллагьу Таала берген инсангъа гьакъыл. Шугъар акцент этип сёйлежекбиз бугюн, иншааллагьу рагьман. Аллагьу Таала гьакъыллы инсанлагъа, гьакъылны есилерине, бизин йимик, сизин йимик адамлагъа Аллагьу Таала оьзю Къуранында багъып сёйлей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде айта: «Гьей, Аллагьгъа иман салгъан муъминлер», – деп айтып берип. Инсанны инсан этеген, инсанны башгъа затдан айырагъан, къардашларым, дюр-дюр дагъы гьакъыл. Инсанны сыйлы этеген де гьакъылдыр. Инсанны гётереген де гьакъылдыр. Инсанны тёбен этеген де гьакъылсызлыкъдыр. Шугъар гёре Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم», – деп айта. Бу Къуран аят, къарагъыз, тергев этейик, къардашларым. Биз, деп айта Аллагьу Таала, гьакъ кюйде сыйлы этдик Адам пайхаммарны авлетлерин, наслусун, деп айта. Демек, Аллагьу Таала оьнге затлар булан тенглешдирген заманда инсанны сыйлы этип яратдым деп айта. Аллагьу Таала гьакъыл булан инсанны шолай пайлагъандан сонг, гьакъылны еслер этгенден сонг, инсанны гьар бир оьзюню гьакъларын, права деп бола адамны, ва дазуларын сакълап болар йимик, яхшыны яманны айырып болар йимик, заралны пайданы айырып болар йимик, шолай пагьму бергендир инсанны гьакъылына. Оьзю дюнья ишлерин де чечип болар йимик шо гьакъыл булан, ва ахырат ишлеринде Аллагьны алдына баргъан заманда гюнагьлы болмас йимик, асси ишлерден дюньяда сакъланып, ахыратда да талайлы болуп болар йимик. Амма, къардашларым, инсандан шо гьакъыл гетме башлагъан заманда инсанны даражасы адам даражадан оьтюп, гьатта гьайванланы даражасындан да тёбен болуп токътайдыр. Неге? Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل. Аль-Фуркъан, Суратуль Фуркъан, 44-нчю аятда. Яда сен гьисаплаймысан, оланы кёплери эшите деп айтып, яда гьакъылгъа ала деп айтып ойлашамысан сен деп айта. Олар тюгюлдюр, туварлар йимик, гьайванлар йимик болуп тюгюл эсе, ва кёбюсю оланы адашгъандыр деп айта. Аллагьу Таала айта бу Къуран аятланы алай адамланы гьакъындан, оьзлер иман салып, Аллагьгъа инанып бажармагъан капирлени, мушриклени, динсизлени гьакъындан сёйлей туруп, Аллагьу Таала айта: сен ойлашамысан олар гьакъылгъа ала деп, яда эшите деп айтып берип? Гьакъылгъа ала буса, олар Аллагьгъа инанмаймы эди? Гьакъылгъа ала, эшите буса олар, эгер де ону, мени Къуран аятларымны иман салмаймы эди? Ёкъ деп айта, олар туварлар йимик, туварлардан да къолайсыз олар деп айта. Ол туварлардан да бек адашгъандыр деп айта. Къардашларым, инсан адашма башласа, гьакъылы булан амал этмей, юрюмей башласа, къардашларым, шону Аллагьу Таала тенглешдирген гьайванлар булан, гьайванлардан да бек адашгъандыр деп айта. Шулай сыйлы этип тахчагъа гётерген бизин арабызда, къардашларым, бугюн бу сагьат ички йимик, наркомания йимик, анаша йимик яйылгъан бир-бир алай заманлыкъ леззетли затлар бардыр. Аллагьу Таала шо сыйлы берген, салгъан, баш майыбызгъа берген гьакъылны тёбен даражагъа тюшюрюп, шо гьайванлардан да эсик этеген. Гьатта шол обществоланы, жамаатланы арасында шолай тайпа адамлар булан бары да бир болуп ябушмагъа борчлу болагъан. Не себепден? Инсан оьзю ичеген болуп, инсан оьзю эсиртеген затланы къоллайгъан болуп, инсан оьзю анаша, наркомания, наркотиклер йимик шолай затланы къолламакъ себепли инсанны даражасы, къардашларым, шолай оьзю оьзюню тёбен этеген даражалагъа тюшгендир инсанлар. Бугюнлерде, къардашларым, бизге гелип турагъан аврувланы бириси, гючлюлеринден бириси аврувланы дурдур ички ичмек, ички булан байлавлу затланы къолламакъ, анаша тартмакъ, наркоманияны къолламакъ, авзуна салагъан, тилини тюбюне салагъан, эрнини тюбюне салагъан затланы къолламакъ, къардашларым, шу мен эсгережек Къуран аятны тюбюне гирип токътайдыр бугюнлерде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында айта: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Гьей, иман салгъан муъминлер, деп айта. Ай, Аллагьгъа инангъан бусурманлар, деп айта. Сизге, бизге, савлай уммат Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны умматына Аллагьу Таала чакъырышып этип айта. Гьар бир эсиртеген затлар, сюйсе ичеген зат болсун, тартагъан зат болсун, укол этеген зат болсун, ийислейген зат болсун. Гьар бир эсиртеген затлар, деп айта Аллагьу Таала. Гьар бир арагъа салып ойнайгъан оюнлар, деп айта Аллагьу Таала. Гьар бир оьзюгер къуллукъ этилинеген ханчлар, деп айта Аллагьу Таала. Гьар бир оьзю булан пал салынагъан, о болсун, айтайым, окълар, башгъа затлар, гьар бир оьзю булан пал салынагъан затлар, деп айта. رجس من عمل الشيطان. Шайтанны амалларындан болгъан нажасдыр. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Сиз ондан арек болугъуз, сакъланыгъыз, гери урулугъуз, гьакъ кюйде талайлылардан боларсыз, деп айта. Къоюгъуз, къоюп къоюгъуз деп де айтмады Аллагьу Таала. Арек болугъуз, сакъланыгъыз. Онда туругъуз деп айтды Аллагьу Таала. «لعلكم تفلحون». Гьакъ кюйде талайлылардан боларсыз шу затланы къойсагъыз деп айтды. Гёресиз, къардашларым, Аллагьу Таала инсанны талайлы болмакълыгъын байлавлу этди инсан шулай затлардан арек болмакълыгъы булан. Демек, инсан шулай затлагъа ювукъ болгъан чакъы инсанны талайсызлыгъыны аламатыдыр деген затны англатадыр Аллагь ягъындан. Сонг да узата Къуран аятны Аллагьу Таала: «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون». Гьакъ кюйде шайтан сюедир деп айта сизин арагъызда душманлыкъ салмагъа, сизин арагъызда ачув этмеге, ачувлукъ салмагъа, ички ичмекде ва арагъа акъча салып ойнайгъан гьарам оюнларда. Ва шайтан сюедир сизин Аллагьны эсгермекден гери урмакъгъа. Ва шайтан сюедир сизин намаздан гери урмакъгъа. «فهل أنتم منتهون». Сиз гери урулагъанлардан тюгюлмюсюз деп айта. Ай, гери урулугъуз, къоюгъуз шу затланы деп айта Аллагьу Таала. «والخمر وهو كل ما خامر العقل». Хамру, ички деген зат не затдыр? Аллагьу Таала оьзюню Къуранда эсгерген, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كل مسكر خمر وكل خمر حرام». صحيح مسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьар бир эсиртеген зат ичкидир, гьарам этген», — деп айта. Гьар бир эсиртеген затны да Аллагьу Таала гьарам этди деп айта. Гёресиз, къардашларым, мунда эсгерилмей о чагъыр деп айтып, о пиво деп айтып, о гьаракъы деп айтып эсгерилмей, гьар бир гьакъылын алышдырагъан, эсиртеген зат шо ичкидир, гьарам болгъан ичкидир, шо гьар бир шолай эсиртеген зат да гьарамдыр деп айта шариат булан. Гесди Аллагьу Таала, битдирди бу дазуланы, сёзлени, къардашларым. أن النبي صلى الله عليه وسلم: «كل مسكر حرام». Гьар бир эсиртеген зат гьарам деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «إن الله عز وجل عهد لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: гьакъ кюйде Есибиз Аллагьу Таала ваъда этген деп айта, сёз берген деп айта Аллагьу Таала. Ким шо эсиртеген ичкилени ичди буса, сюйсе анаша болсун, сюйсе наркотик болсун, гьар бир гьакъылны алышдырагъан затны ким къоллады буса деп айта, Аллагьу Таала шол адамгъа къыямат гюн тинатул хибалдан ичирежек деп айта. Тинатул хибал. قالوا يا رسول الله وما طينة الخبال. Гьей Аллагьны элчиси, тинатул хибал деген не затдыр деп айтып, асгьабалар сорады деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «عرق أهل النار أو عصارة أهل النار». Тинатул хибал деп айтагъан зат дурдур алай зат, оьзю болгъан жагьаннам агьлуланы теринден чыкъгъан сок, яда буса жагьаннам агьлуланы шолай сыгъып, санын алгъан заманда шондан агъызгъандагъы сок. Шону дюньяда ким къоллады буса ичкини, ким анашаны къоллады буса, эсиртеген затны къоллады буса, наркотиклени къоллады буса, Аллагьу Таала ваъда этген, сёз берген Есибиз Аллагь, къыямат гюн болгъан заманда шол адамгъа мен шо жагьаннам агьлуланы шолай сыкъгъан сувундан ичирежекмен деп айтып, деп айта. О саялы, къардашларым, биз чи гьакъылланы еслерибиз. Сёйлесек, бизден бек билеген де ёкъ. Жумагъа гелегенлер болсун, бугюн бу сагьат эшитип турагъанлар болсун. Азгъына сама къыямат гюнюн ойлашагъан адам, ким сюе шо тинатул хабалдан ичмеге? Ким сюе жагьаннам агьлуланы согъундан сыкъгъанда шолай сувун алып, шоланы согъун ичмеге ким сюе? Эсиме гелмей шунда олтургъанлар, яда мени эшитегенлер, эшитежеклер де шуну сюедир деп айтып берип. О саялы шо ичкилер, наркотиклер, анашалар, башгъа затлар, гьалиги таблеткалар бусурманланы ёлу тюгюл, жагьиллени ёлу тюгюл, динни ёлу тюгюл, исламны ёлу тюгюл, шариатны ёлу тюгюл, къардашларым. Шол дурдур бир тайпа адамлар обществоланы, жамаатланы, юртланы, шагьарланы, сонг да бусурманланы, башгъаланы, башгъаланы тозма, бузма сюйген заманда чыгъаргъан, оьзлени бир бай болма сюйген заманда бусурманланы тозуп этген бир пиширыкълары, гьилла-макрулары, къардашларым. Бусурманлар да шоланы йиплерини, аркъанларыны артындан турмагъа тарыкъмы дагъы? Озокъда, тюгюл, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да гьадисинде не айта? وروى الإمام أحمد بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Имам Агьмад риваят этген сагьигь риваятында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: مدمن الخمر إن مات لقي الله كعابد وثن. Ичкиге даимчилик этеген адам, оьзю эс тавуп, билип, не затгъа гирип къалгъанман мен? Я, бу чу гьарам зат болгъан. Аллагь ачувланагъан зат болгъан. Аллагь сюймейген зат болгъан деп айтып берип, тезлик булан заманында тавба этип бажармаса, шолай оьлюп де гетсе, тангала къыямат гюн болгъан заманда яратгъан Еси Аллагьгъа ёлугъажакъ, ханчгъа къуллукъ этегенлени даражасында болуп деп айта. Ханчгъа къуллукъ этегенлер кимлердир? Аллагь ёкъ. Муна шу ханч, шу крест, муна шугъар къуллукъ этемен деп айтып айтагъан адамлар. Аллагь сакъласын. Алай даражадагъы адамлар Аллагьу Таала оьзлерден гечмеймен деп сёз берген адамлар. Муна шу тайпа адамлар булан бирче болур деп айта алай адамлар, оьзю шу ичкиге, анашагъа, наркотикге, башгъа затгъа, гьарамгъа гирген адамлар, къардашларым. Гьалиги заманда булай сёйлейгенлер бар. Дагъы ички Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманында чагъыр деп сёйленсе де, гьаракъы болмагъан. Гьалиги наркотиклер о заман болмагъан, палан болмагъан, алан болмагъан деп айтып берип, шолай бир оьзюгер шайтангъа ёл излеп, шайтангъа ёлдаш болма сюйген заманда ёл излейгенлер бар, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гьакъда не айта? كما سئل ابن عباس رضي الله عنهما, Ибну Аббас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы айта, радияллагьу ангьу. Бу асгьабагъа соралынды деп айта, عن الباذق, базакъ деген не затдыр? وهو الخمر إذا طبخ, къайнатып болдургъан гьаракъы ички деп айта бу базакъ деген зат. Алай зат оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде болмай, асгьабаланы вакътисинде чыкъгъан, Ибну Аббасны вакътисинде чыкъгъан. Бу заманда Ибну Аббас жавап берди деп айта бугъар: سبق محمد صلى الله عليه وسلم الباذق فما أسكر فهو حرام. خرجه البخاري. Бирев сорагъан заманда, базакъ деген затны да ичме ярамаймы дагъы? Бу Пайхаммарны вакътисинде ёкъ эди чи деп айтгъан заманда Ибну Аббас айтды деп айта огъар: ол Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сен айтагъан базакъдан да, ондан сонг гележек башгъа-башгъа тюрлю-тюрлю атлар къояжакъ гьарамлардан, ичкилерден де, гьарам болгъан затлардан да озду барындан да деп айта. Гьар бир эсиртеген зат деп айтагъан зат деп айтды асгьаба. Шо ички гьар бир шолай эсиртеген затны Аллагьу Таала гьарам этген деп айтды. О саялы, къардашларым, бугюн биз алданмайыкъ, бугюн биз айтагъанланы ичинде болмайыкъ, тюрлю-тюрлю ичкилер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде болмагъан чы деп айтып берип. Бугюн биз болмайыкъ олай тайпа адамланы якълайгъанланы арасында да. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала бу ишлени гьар бирин гьарам этди. Гьар бир ичип эсиртеген зат. Муна бугюн айта тураман. Гьар бир ичип эсиртеген затны гьарам этди Аллагьу Таала. Гьаракъы, пиво йимик. Сигарет, папирос къайда да къолланагъан зат. Айтайыкъ, оланы ийислесе эсиртеген зат, укол этсе эсиртеген зат, ашаса, кузьмич деп бола бир наркоманлар къоллайгъан затлар, чуд этип ашайгъан, ашаса эсиртеген зат. Шуланы барысын да Аллагьу Таала гьарам этген, къардашларым. Шолай затланы ичине гире анаша, бугюн бу сагьат къолланагъан анаша, конопля, дикушка дей огъар, не зат да айта огъар, кендирашны дикий тайпасы дей, палан дей, пустан дей, домашний тайпасы дей оьсдюреген. Лап распространённый анашаланы арасындагъы шу зат. Шуну Аллагьу Таала гьарам этген, атларын тутуп айта тураман бугюн шуланы. Дарманлар, уколланы арасында, къардашларым, Аллагьу Таала гьарам этген трамал, морфий, морфин деген шу затланы. Бирлери булан таблеткалар, бирлери уколлар. Не затгъа къоллана трамал? Не затгъа къоллана морфий? Я, Аллагьу Таала инсангъа бир сынав берип, чыдап болмайгъан бир аврувлар бола. Оьзюню до того бек авруй инсан. Бир гьакъылын алышдырып, бир успокоительный этип, обезболивающий этип, токътатса тюгюл, дагъы кюйде чыдап болмайгъан. Биревню Аллагьу Таала шолай сынагъан, бирев буса оьзюню алып барып шо аврув булан, шо дарман булан жагьаннемге ташлагъан шо гьалда. Ярайгъан затмы? Я бу янда бир бусурман къардашынг бир зат этип болмайгъангъа, чарасыз экенге къоллай тура ону. Сен бусанг кеп чекмеге, 5-10 минут ташланмагъа, кеп чекмеге деп къоллайсан. Дуллу дюньяны акъчаларын да берип. Шону йимик гьарам затлардан, къардашларым, жагьиллени арасында кёп болагъан спайс, лирика дей, паланный, пустанный таблеткалар адам принимать этип гьакъылын алышдырагъан. Шону йимик гьарам затны ичине гире, гьали-гьалилерде болду бир нече случайларда, башгъа сизге яшыкъ тюгюл, шариклер булан сатагъан болгъан жагьиллер. Муну мен неге эсгеремен атларын тутуп? Аталар, уллу аталар, аналар, родительлер, барысы да, барысы да гьайын этсин яшларын деп айтып берип. Шарикни ичине наркотический газ йиберип, шону соруп, шону ийислеп, шондан леззет ала адам. Биз залим таначагъы яшлар. Шону йимик гьарам затланы ичине гире, къардашларым, эрнисини тюбюне салагъан, тилини тюбюне салагъан затлар, насвай йимик, сунт йимик ва шогъар ошагъан башгъа затлар. Биринчи канзилери анашаны, гьарамлыкъны, наркотический затланы. Гиччисинден башлай, башлайгъан заманда. Сигаретден башлай, шо сигаретден башлагъан заманда яшланы уьстюнде адамлар турмаса, ата-ана турмаса, я мен де тартгъан эдим деп къоюп къойса, тангала бирисигюн экинчи, уьчюнчю канзилагъа, более сильный наркотический препаратлагъа багъып чыкъма башлай, къардашларым. О саялы яш ким булан къурдаш, школада ким булан олтура, не эте, шо бары да бизин уьстюбюздеги затланы ичине гире, къардашлар. Бизин гьакъларыбызгъа, борчларыбызгъа гире. Башгъа тюгюл. Озокъда, лап да гючлюлери оланы наркотический затланы, героин, кокаин, палан-пустан деп бола. Болса да, къардашларым, гьалиги дюньяларда биз оьзюбюз оьзюбюзню сакъласакъ тюгюл, яшларыбызны сакъласакъ тюгюл эсе, бу ишде эки яндан бизге кёмек гёрюнмей. О саялы гьар ким яшын, яшыны яшын шу наркотикге, сигаретге, бириси затлагъа бакъгъан якъда, къардашларым, бек уьстюнде турмагъа тарыкъдыр. Гьали айтайыкъ, жагьиллени арасында кёп юрюлеген. Джин-тоник иче жагьиллер, бир. Ред Булну къоллаймы? Къоллай жагьиллер. Не этесен ону къоллап? Дагъы зат къуруп къалгъанмы сагъа къолламагъа? Оьзюню уьстюне язылып тура о Ред Булну. Ону бир тамаша аты бар эди, уьстюне язылгъан таурин деген заты бар, таурин деген зат. Не рекомендуется, ярамай деп язылып тура. Ярамай, суткада шу затдан, шу банкада бирден къайрыны ичмеге деп, оьзюню чыгъаргъан адам язып тура уьстюне. Производитель язып тура. Уьчню, дёртню, бешни ичемен деп бола гюнню ичинде. Я къайда барасан мунча затны да ичип? Ёкъму сагъа Аллагьу Таала берген дагъы шербетлер, дагъы кока-колалар, дагъы башгъа затлар, лимонад ёкъму, оржунг тейди дагъы болмаса? Дагъы башгъа затлар ёкъму Аллагь гьалал этген? Ахырда да, къардашларым, биз алып токътайбыз бизин жамаатларыбызгъа, биз деп сёйлеймен, мени Жюнгютейим гьакъындан сёйлемеймен мунда мен. Мени гьар имам, гьар оьзюню ериндеги имамлар да шулай ваъза-насигьатланы этмеге борчлу. Биз алып токътайбыз халкъ, уммат, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам умматы алай адамланы, халкъы, тухуму оьзлерден безеген. Натижасы шу затны кимдир? Недир? Анашаны кёп тартагъан адамгъа ким деп айта? Анашист дей. Наркотиклени кёп къоллайгъан адамгъа ким дей? Наркоман дей. Ичкини кёп къоллайгъан адамгъа ким деп айта? Алкаш дей. Олар башында бириси де, так, мен алкаш болуп туважакъман, мени къастым бар уллу болгъанда алкаш болмагъа деп, бирисини де къасты ёкъ. Наркоман болмагъа да бирисини де къасты ёкъ. Алкаш болмагъа да бирисини де къасты ёкъ оланы. Олар шу гиччи заманында ата-анасы къыздырып, яхшы кюйюнде заманында токътатып бажармагъангъа, уллу болгъан заманда, гиччисин этгенде токътатмагъан заманда, уллу болуп, уллу болуп, оьзлени де къолундан чыкъгъан наркоманлар болуп токътайгъан адамлар олар. Заманында сиз, биз алдын алмагъан саялы. Сонг да, къардашларым, наркомания, наркомания бек жагьил болуп бара. Бек жагьил болуп бара. Нечик англама тарыкъ ону? Жагьил болуп бара деген затны. Алда олар туснакъда олтургъан адам анаша тартагъан болуп къалгъан. Яда буса палан адам, кёп редкость зат эди алда, палан адам анаша тартагъан болуп къалгъан деп айтып берип, бармагъынг булан санап болар чакъы да, ончакъы да аз зат эди бу иш. Гьалиги заманда школьный возраст, школьный возраст, оьрден 30 йыл, 40 йыллар тюгюл, Школагъа тогъузунчу, 10-нчу, еттинчи, сегизинчиге барагъанлар да къоллайгъан болгъан бу затланы. Муну мен айтмайман, муну айта статистика, гёрсетип тура. О саялы, къардашларым, яшынг ким булан школагъа бара, тергеймисен? Ким булан школадан геле, тергеймисен? Ким булан къурдашдыр? О къурдаш, къарадынг оьтюп барагъан заманда, агьа, бир керен, эки керен сигарет тартды. Гьа, о яшынгны къулагъын бурдунгму? Дагъы айланма о яш булан, о сигарет тартагъан яш деп. Бир-эки керен кисасын тергеп къарадынгмы, сигаретлери сама ёкъму экен деп? Сен берген акъчаланы къайда харжлай деп тергеп къарадынгмы? Шу ишлер юрюлмей туруп, шулай ата-аналар уьстюнде турмай туруп, къардашларым, бизин общество, жамаатлар озокъда бузулажакъ. Гьар отдельно взятый бир адам бузулса, ону биз санамагъа тарыкъбыз, общество бузулуп юрюй деп айтып. Наркоманияны не результаты бар, къардашларым? Наркоманияны результатындандыр адамны зависимый эте. Адам бир-эки керен къолламагъа башлай наркотиклени, тангала бириси гюню ону къоюп болмай экен. Биринчи гезик, баловаться этемен дей. Сигаретге де шолай башлай экен адам. Баловаться этемен, ойнайман дей сигарет булан. Дагъы зат ёкъму ойнамагъа? Кампет салып ойнап къара, чай ичип ойнап къара, башгъа зат булан ойнап къара, гьалал затлар булан ойнап къара, гьарам этген затлар булан ойнамагъа тарыкъмы? Аллагь ачувланагъан затлар булан ойнап къарамагъа тарыкъмы? Дагъы зат ёкъму ойнамагъа? Туберкулёз, цирроз, рак, губной рак, сунтаны, башгъа затны салгъанда чыгъагъан къайда, не затлардан геле булар? Оьтюп барабыз бир керен Махачкъалада, къап ортасында ёлну токътатгъан бир адам эшигин ачып, не болуп къалды бугъар, къурсагъым нете деп турабыз. Къара, къара огъар дей, авзунда шо салгъан насвайны тюкюре ерге багъып. Прямо ёлда къап ортасында, Аметхан Султан орамда Махачкъалада. Къардашларым, шунчагъа да адам шу Аллагь берген гьакъылны шулай гётерип, оьрге айланагъанны орнуна, оьз-оьзюбюзню басагъан балчыкъдан да тёбен салып къоймагъа ярамай, жагьиллер болсун, уллулар болсун. Ойлашмагъа тарыкъ гьар бир затны уьстюнде. Ону йимик бесплодие, наслусуз къоя наркомания адамны. Ону йимик адамны гьакъылын, баш майын бузмагъа башлай наркотиклер, анаша, къардашларым. Адамны уруч эте. Неге? Адам ола оьзюгер тарыкъ заманында шо дозасы табулмаса, адамны оьлтюреген убийца эте, дагъы зат айтмагъан заманда. Барып союп къоймагъа, оьлтюрюп къоймагъа да къабул, лишь бы оьзюню шо сагьатында туруп болмайгъангъа, шо гьалда да учуз салгъан адам оьз-оьзюню, шо наркотиклер булан, анаша булан заниматься эте туруп, шону тарта туруп, иче туруп, къоллай туруп, укол эте туруп, шо оьзюню вакътисинде гелмесе, авруй, къартыллай къаркъарасы. Не йимик преступление бар буса, къардашларым, шо наркотиклер бизин элтедир, эгер де биз шо ёлгъа тюшсек. Адамны оьзюню адамлыкъ статусундан тюшюре, дагъы не затны айтайыкъ? Кимге тарыкъдыр анашист? Биревге тарыкъ тюгюл. Я, анашист, наркоманланы 50 000 манат айына берип, айына берип лечение этдирегенлер бар. Гьар айына 50 000 манат берип, къоюп болмайгъангъа. Я, шу тынчмы, о заманда да оланы результаты боламы? Болмай чы. Кёбюсюню результаты болмай. Результаты болмай деп айтып берип, къаст этмеге тюшмейген ишлер деп ойлашмасын. Нечакъы да заманында къоймагъан, нечакъы терен гирген анашист буса да, гьёкюнюп, Аллагьгъа къайтып, заманында къаст этмеге тарыкъ, гьаракат этмеге тарыкъ къоймагъа деп айтып берип. Болса да, къардашларым, къоймагъа ону о замангъа етишгенде къыйын, ону къоймагъа тынч, гирмей къалса о ишге. Гьалиги заманда, къардашларым, АТК жыйынлар деп, жыйынлагъа чакъырагъан кюю бола бизин. АТК-ны жыйынлары районда болагъан, республиканский значениеси де бола о АТК жыйынланы. АТК деген зат антитеррористический комитет. Шо жыйынлагъа бир-бирде имамланы да чакъыра, биз де барагъан кююбюз бола. Шонда къуру сёйлене, къардашларым, районда болуп, башгъа ерде болуп, терроризмни гьакъында. Терроризм, сиз де билеген кюйде, халкъны къоркъутагъан, бир атака этип, бир зат этип, массовый халкъны оьлтюреген, нетеген, шулай затгъа айта терроризм деп айтып берип. Терроризмни ачыгъы да бар, терроризмни яшыртгъыны да бар. Ачыкъдан терроризм деп айтабыз биз, оьзю убийца гелип, самоубийца гелип, оьз-оьзюню атылтып къоя, яда биревлени оьлтюрюп гетип къала, яда бомба ташлап, арекден туруп да этемиса, шогъар айтабыз биз терроризм деп айтып берип. Да, муну булан да ябушмагъа тарыкъ. Мундан эсе минг керен дагъыдан да бек ябушмагъа тарыкъ яшыртгъын терроризм булан. Наркомания деген, анашистлер деген, анаша сата, анашаны ала, анашаны къоллай, анашаны къолламагъа ва сатмагъа къоягъанлар булан. Муна муну булан бек ябушмагъа тарыкъ гьукумат да, муну булан ябушмагъа тарыкъ ата-аналар да, муну булан ябушмагъа тарыкъ жамаатлар да, муну булан ябушмагъа тарыкъ савлай общество да. Неге тюгюл эсе, бир адам ябушуп бу затны алдын алып болмай. Лап да уллу онгайы бар структура муну булан ябушмагъа — гьукумат оьзю, гьукуматны правоохранительный органлары. Неге десегиз, гьукуматны правоохранительный органлары праваларын, инсанны праваларын къаравуллайгъан, охранять этеген шолай бир структурагъа оьзлеге акъча да берилеген. Лап тийишли ва оьзлени борчуна гиреген структура шо. Бугюн бу сагьат терекни барып бир адам балта булан гесип къойса, агьа, балта булан палан адам терекни гесди деп айта. Бирев де билмей, тюбюне барып, ону тамурларына барып, керосин, яда буса бир нафтни, бензинни тёгюп, яда буса бир башгъа аммиакны, бир затны къошуп, яллатып къоя, индемей, яда къурутуп къоя терекни, бирев де билмей ону ким гесген, ким этгенин. Результаты бир чи. Терек оьлдю, оьлей де оьлдю. Гесип оьлдю, бу буса тамурларын къурутуп оьлтюрдю ону. Шолай обществоланы тамурларын къурутагъан агъу бугюн бу сагьат наркомания. Агъу шо анашистлер де, башгъа затлар да, бу сагьат къоллайгъан гьарам болгъан затлар. О саялы, къардашларым, бу скрытый душман булан ябушмагъа тарыкъ бар халкъ бир йимик. Биз бусакъ, къардашларым, бусурманлар болгъандан сонг билмеге тарыкъбыз. Билмеге тарыкъбыз, бусурманлар. Лап биринчиси билмеге тарыкъ зат, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «Ла зарара ва ла дирар». Ла зарара ва ла дирар. Эки сёз. Бусурман адам не оьзю оьзюгер зарал этмеге де ярамас. Бусурман адам гишиге зарал этмеге де ярамас деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Гёресиз, къардашлар, оьз-оьзюгер зарал этме ярамай. Нечик? «Ва ла тулкъу би айдикум ила тагьлука». Оьзюгюз биле-биле туруп деп айта, оьзюгюзню оьзюгюз гьалек этеген затгъа ташламагъыз деп айта. Барыбыз да билебиз чи яман затлар не зат экенни, яхшы затлар не зат экенни. Барыбыз да билебиз, обычный тартагъан сигаретден башлап, «Курение убивает» деп яза уьстюне. «Курение палан-палан рак аврувланы гелтире» деп яза. Яман зат, арек болугъуз, сакъланыгъыз деп айта. Телевизорларда ону запрещать эте рекламасын, агитировать этме ярамай деп айтып берип. Бусурманлагъа дагъы не зат тарыкъдыр дагъы? Дагъы артыкъ насигьат тарыкъмы? Оьзюнге де зарал этме, гишиге де зарал этме. Эки сёз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан. Бизин динибизде гьеч оьзюню чархына да гиши зарал этмеге ярамайдыр. Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Аллагьу Таала айта: «Я айюгьаллазина аману ла таъкулу амвалакум байнакум бил батил илла ан такуна тижаратан ан тарадин минкум ва ла такътулу анфусакум инналлагьа кана бикум рагьима». Гьей иман салгъан муъминлер, деп айта Аллагьу Таала, сиз оьз ичигизде оьзюгюзню малларыгъызны, сеники, онуки болуп, батил ёлда, гьарам ёлда ашамагъыз деп айта. Чыгъарып алмакъ йимик, хыянат этип алмакъ йимик, алдатып алмакъ йимик ёлда ашамагъыз. Арагъызда эки де якъдан разилешип этилинген сатыв-алыв йимик, базаргъа чыгъып, сен акъчасын бересен, о сагъа мал бере. Шулай разилешип алып юрютсегиз тюгюл эсе, чыгъарып алып, яшыртгъын алып, урлап алып, хыянат этип алып, шулай малланы бир-биригизни арасында шулай ишлени юрютмегиз деп айта. Ва оьзюгюзню чархларыгъызны оьзюгюз де оьлтюрмегиз деп айта Аллагьу Таала. Къарагъыз гьали бу тувра Къуран аятгъа. Аллагьу Таала сизге чи рагьмулу, языкъсынагъан, рагьим болгъан Аллагь деп айта. Ким шу ишни этсе деп айта, гьатдан озуп, ва зулму этип, ай, ким оьзю оьзюню оьлтюрсе, ай, оьзюню оьлтюреген яман ишлеге багъып барса, фасавфа нуслигьи нара, сонг биз ол адамны жагьаннемни отуна гийирежекбиз. Ва кана залика алаллагьи ясира. Ва шолай адамны жагьаннемни отуна гийирмеклик Аллагьгъа бек тынчдыр, бек енгилдир деп айта. Гёресиз, къардашларым, бир бар агъу, шу ерге бир агъуну салгъан буса сагъа, жагьиллеге айтаман кёбюсю гьалда, шо агъуну сен, ма агъу, шо аша десе, шону ашаймысан? Ашамайсан. Шо агъуну пайлап, пайлап, пайлап берип турса сагъа, нечакъы да ашайсан. О агъудур, мисал, бу ерде анаша яда наркотик яда башгъа зат, спайс, лирика, башгъа зат, любой гьакъылны бузагъан зат. Сюйсе ичип, сюйсе тартып. Недир ону сен бирче ачып, бирче гьазир оьлюп къалгъанынг, бирче ичип барынгда, яда буса пайлап берген заманда къайтарып шо результатгъа гелемисен сен? Биле-биле туруп, къардашларым, шулай тёбенликге, шулай эсикликге, шулай гьарамлыкъгъа, шулай асиликге, шулай гюнагьгъа инсан оьз-оьзюню тюшюрмеге ярамасдыр. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа да. Гьалиги современный шу чыгъып турагъан, бизин жамаатланы бузагъан, бусурманланы бузагъан, хасокъда биз оьзлеге кёп уллу умутубуз бар, жагьиллерибизни бузагъан наркотиклер болуп, анаша болуп, башгъа гьарам ишлерден сакъланагъан этсин жагьиллени де, сакълайгъан этсин бизин ата-аналаны да. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.